Ag subsubliti kang runaan adamag, itiryon Cordillera Overseas Workers Welfare Administration Cordillera nang ipaay iti tulong pinansyal kanag iti benepisaryo da kagiddan ti 44th anniversary ti ahensya. Ken rice assistance may warwaras kanag iti benepisaryo iti probinsya ti Apayao, baban iti lokal na gobyerno ken DSWD. Kanayunan aditang ipaay ni Angel Kim Pengosro. Impaay ti Overseas Workers Welfare Administration Cordillera ti tulong pinansyal kadag iti benepisyaryo da kagiddan ti maikaw patapulo kutupat nga anibersaryo ti ahensya. Pakabuklan a 105,000 pesos ti naipaay iti upat a benepisyaryo ti Education and Training Program. Nakaawat mo't iti pakabuklan a 120,000 pesos ti siyam a benepisyaryo ti Welfare Assistance Program para iti medikal a pagkasapulan da. Bayat nga iti sidong ti reintegration program, babaen ti Balik Pinas Balik Hanap Buhay program, nakaawat ti 20 a benepisyaryo iti cash assistance. Iti Mountain Province, nangiwaras ti municipal a gobyerno ti Paracelis iti 476 family food packs para iti 476 residente iti barangay Bunot kas pasot ti agtultuloy a relief operations maitunos iti panakaypasidong ti state of calamity iti munisipyo. Impaganatgat dagiti opisyal a dagiti interventions a maiwarwaras kat mangkasay iti epekto ti kalamidad nga ibakbaklay ti tunggal pamilya. Agtultuloy ti relief operations kadagiti dadduma a barangay iti munisipyo, bayat nga agtultuloy mo ti libre a panakaited ti danom ken panakaiwaras ti nateng. Kabayatan na, iti met Apayao, naiwaras ti rice assistance kadagiti nabigbig a benepisyaryo iti barangay Kangisitan ken Santa Lina, nga daan iti 341 recipients at tunggal may sakit imawat iti 10 kilos a bagas, babaen ti assistance to indigent individuals or families, food assistance program. Bayat na 296 beneficiaries manipod iti nagduduma a barangay iti Santa Marcela, ti imawat iti sag 10 kilos a bagas. Agtultuloy mo ti panakaiwaras iti rice assistance kadag iti benepisyaryo iti dadduma a munisipyo ken barangay iti rehiyon. Angel Kim Pengosro para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.